Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Caˇ laˇ e maˆ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon daꞈ ve yeˬ ve awˬ hkuiˉ daw cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh kuˬ laˇ ve, ceuˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh กรรมการ chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ laꞈ sheh k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo ngaˬ hui mui taˍ ve teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'aˬ lo laˬ ve leh naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve leh naˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve awˬ lawn a ciˉ na nyi gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ la ve le, hk'aˬ hk'e te leh cawˬ la ve le. Daꞈ ka pui, daꞈ ka cehˬ hkuiˉ peuˬ awˬ peꞈ tawˆ la ve laˇ. Suhˆ cehˬ hkuiˉ peuˬ awˬ bvuhˇ tawˆ la ve laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ le. Yoˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le, ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ laˇ nawˬ hui. Oˇ hk'e, chaw paˉ chehˇ ve chaw k'o laꞈ mehˍ paˉ, chaw paˉ mui a ve teˇ moˍ k'o laꞈ sha paˉ chaw aꞈ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ jaˇ a ciˉ k'oˆ piˇ aꞈ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chehˇ maˇ kuiˬ awˬ te teˇ te awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ yehˬ miˬguiˬ vuiˬ leh yehˬ ca te chehˇ la ve yoˬ. Yehˬ tcuhˉ yehˬ mui k'aw daꞈ taˍ ve yoˬ. Paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ suhˉ ca chehˇ la ve htaꞈ pa taw, yawˇ yehˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ taˍ ve hk'aˬ yaꞈ teˇ hpaˍ, awˬ puiˍ taˆ teˇ hpaˍ leh, yawˇ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve awˬ puiˍ taˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ caw hpawˇ caw shiˆ caw yaˇ leh awˬ, oˇ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ yehˬ hpawˇ lo miˬguiˬ hpawˇ lo ceh tiˉ baˬ keu ngeuˍ keu piˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a nyi taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma maˇ sha. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chi hk'e te laˇ ve le naˍ tehꞈ yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ maˇ haˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw leh haˍ g'awˇ ve awˬ tehꞈ nehˬ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, paw sha ve chaw awˬ suhˉ chi teˇ yehˬ k'a htaꞈ tawˍ daꞈ leh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh tawˇ yaw tuˬ kaꞈ te maˇ haˆ. Taˇ te laˇ, chi hk'e taˇ te, te maˇ hpehꞈ tehꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ ve htaꞈ pa taw yawˇ hkanˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, yawˇ chiˇ keu g'aˆ keu laˇ taˍ ve hk'aˬ yaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ puiˍ taˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ teˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ shiˆ hpoˆ yaˆ hpoˆ leh awˬ goˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ tuˉ baˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ tuˉ baˬ ve kaꞈ maˇ peuˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ te ve htaꞈ pa taw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'aꞈ g'a k'awꞈ tuˉ baˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ chi hk'e te ve htaꞈ pa taw hk'awꞈ zuhˬ ha pehˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ puiˍ taˆ chi tuˉ baˬ taˍ ve hk'awꞈ laˉ teˇ hpaˍ, shiˉ g'euꞈ teˇ hpaˍ, awˬ puiˍ taˆ jeꞈ oˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hpoˆ teˇ hpoˆ hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh, haˍ g'awˇ ve yehˬ chi teˇ yehˬ chi oˇ kaˬ lo yawˇ hui shiˆ hpoˆ tuˉ hpoˆ taˍ ve jeꞈ mui awˬ ti oˇ ve htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw, hpeuˆ meuˇ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpeuˆ meuˇ tiꞈ keu ve yoˬ. Hpeuˆ meuˇ tiꞈ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yeˬ yeˬ tawˆ la ve daꞈ jaˇ, uiˍ la ve daꞈ jaˇ, hko ve htaꞈ taˆ e ve yoˬ. Taˆ e leh oˇ pawˆ hpawˇ lo yawˇ hpawˇ lo awˬ caˍ k'awꞈ loꞈ e k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ cheˆ laˇ ve ceˇ. Chaw paˉ lo k'awꞈ g'awˇ keu laˇ ve, k'awꞈ g'awˇ keu laˇ ve, oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw chi ve teˇ yehˬ kaꞈ hpeuˆ meuˇ te oˇ ve awˬ koˇ hk'a dehꞈ te leh haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ koˇ hk'a te taˍ ve hk'a peu-eˬ biˇ ve yoˬ. Awˬ te hk'a biˇ biˇ sheˆ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve teˇ yehˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ mehˬ ngaw ngaw ve teˇ shiˍ htaꞈ shaˉ leh, yawˇ hui maˇ caˇ sheˍ htaˇ, oˇ paˉ awˬ yawˇ hui htaꞈ puiˉ keu laˇ taˍ ve, hk'aˬ yaꞈ keu laˇ taˍ ve yehˬ lo k'ai leh, hpeuˆ meuˇ shiˍ oˇ ve yuˬ leh ca chiˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon te leh hpeuˆ meuˇ shiˍ chi htaꞈ a ciˉ caˇ laˇ sheˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve g'a shiˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Htoꞈ ma htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ nyi bawˬ leh, chi hk'e oˇ hk'e hk'aˬ yaꞈ teˇ hpaˍ, awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ baˬ keu taˍ piˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh awˉ lawˉ peuˇ te tawˆ la taˍ ve hpeuˆ meuˇ shiˍ chi yawˇ hui maˇ caˇ caˇ te leh ngaˬ hui htaꞈ ca chiˇ k'oˍ la ve leh naˍ tehꞈ yawˇ dawˇ nyi. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi dawˇ nyi leh yawˇ hui awˬ lawn k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law ceˇ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw, chi ve teˇ yehˬ kaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ k'awꞈ te leh, Roˉmaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ hpaˆ daꞈ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ yaꞈ sho g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve leh uiˍ la heh la ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ tawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ tawn ka naˉ uiˍ ve teˇ nyi te leh shehˆ hk'a gaˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ te leh hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ka naˉ uiˍ awˇ maˬ teˇ te leh hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, nyi ma hk'aˬ hk'e taˍ cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ leh aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ piˇ tuˬ, pehˬ piˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ kanˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw kanˉ chi teˇ maˬ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, kanˉ chi teˇ maˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ g'a peu daꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ peu daꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, ngaˬ awˬ to maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve, g'a nuˇ puiˉ ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ ve awˬ to chi lehˬ, ngaˬ awˬ to maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun hpehꞈ la peuˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a shawˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to laˬ leh maˍ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, te maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teh taˉ piˇ tuˬ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ hpaˆ daꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e caˉ leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ lawn dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ yawˇ hui awˬ pon dawˇ nyi leh yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ taˉ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ 21 leh 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh g'a mawˬ hpehꞈ-aˬ. Ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ miˬguiˬ yaˇ hui yonˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ bon lawˬ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yaꞈ sho Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 4 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve aˉ caˆ hkeh htaꞈ cuˇ leh hpeh tsuhꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ te piˇ tuˬ ve awˬ hk'eun, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn hto maˍ piˇ tuˬ ve awˬ ti, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ chaw chaw cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ gu hk'ehꞈ awˇ maˬ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ le. Ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ, g'a kaˇ peuˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ choˬ kaˬ lo yehˇ taˍ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve, Kaˇlaˇ kawˆ k'o humility tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a sho-eˬ htaˇ Roˉmaꞈ, Roman Empire tehꞈ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ maˇ yehˇ ceh. Roˉmaꞈ chaw hui ve dictionary awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yawˇ hui maˇ yehˇ. Yawˇ hui ve liꞈ awˬ hk'aw lo dictionary awˬ hk'aw maˇ keu maˇ yehˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw, teꞈ chiˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ hk'aw ve htaꞈ pa taw, teꞈ chiˉ te maˇ g'a leh, shu aˬ htoꞈ ma te laˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve, shu hteˇ keu laˇ kaꞈ, dawˆ keu laˇ kaꞈ, naˆ tiꞈ laˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ htaiꞈ nehˬ jaˇ ve tehꞈ shawˍ leh, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui ve liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ. Yawˇ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ. Yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yehˇ ve chaw, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, the great heartedness tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ ve, nyi ma mvuh ve, shu awˬ hk'aw lo g'aˇ gaˇ ve, shu htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ ve, uˉ peunˍ gaˇ ve, nyi ma chi teˇ maˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw tuˬ nyi ma maˇ uiˍ k'o, shu htaꞈ g'aˇ maˇ g'a, shu htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a, te maˇ g'a. Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ, awˬ shehˍ hpaˇ g'a uiˍ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a cawˬ ve, vaˇ daꞈ, dawˇ daꞈ, hteˇ daꞈ, tiˇ daꞈ leh, a shu g'aˇ k'o chi awˬ hoˉ taˆ te ve, a shu awˬ g'aˇ uiˍ leh shu htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ te k'o jawˇmawˇ taˆ te ve awˬ co awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve k'o tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yawˇ hui maˇ yehˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to laˬ leh maˍ htaˇ hehꞈ, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve humility tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ kaˇ jaw ve ceˇ, g'a kaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ taˍ maˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ la ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka, ngaˬ hui ve laꞈ caˉ teˇ ceuˬ hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 23 maˬ ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha taˍ i piˇ leh, nyi ma taˍ nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Leuˉ leh Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha taˍ nehˬ piˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ i ve chaw htaꞈ G'uiˬsha taˍ uiˍ piˇ tuˬ yoˬ, awˬ bon piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˉ lawˉ peuˇ ve tawˇ hk'aˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ peuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nyi ma uiˍ ve caˆ muiˬ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shu aꞈ kehˉ awˬ htaiꞈ mvuh ve teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Luˍsiˍfaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aꞈ baˬ piˇ ve chaw, nyi ma uiˍ ve mvuh ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo kaꞈ taˆ e leh, G'uiˬsha yawˇ hui chehˇ taˍ ve mvuh jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e leh ngaˬ k'aw jaw ca te shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hawˉ chehˇ piˇ, hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hawˉ chehˇ piˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hkui sheh hawˉ chehˇ piˇ. Dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aꞈ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma nuˇ nehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ a laˇ k'o lehˬ, nawˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve nyi ma loꞈ la awˬ lawn tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ mehˍ le. Shu htaꞈ g'aˇ gaˇ ve nyi ma, shu htaꞈ luˬ tuˬ te gaˇ ve nyi ma tawˆ la k'o, chi lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve tehꞈ haˆ haˆ dawˇ nawˇ a sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ lawn teˇ ceuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a shiˍ ve ceh. Yaꞈ shu ngaˬ k'o, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Te hpanˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, ngaˬ hk'oˆ lo te hpanˍ shehˍ hpaˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ awˬ hk'aw leh g'a nuˇ puiˉ ve, te yaꞈ puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ ca puiˉ ve, g'a nuˇ puiˉ ve leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve law. G'uiˬsha htaꞈ maˇ peun ve k'o, yawˇ htaꞈ pawˇ daꞈ leh yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ law tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shiˍ tuˬ, dawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ tehˆ nyi tehˆ daꞈ nyi ce teˇ nyi le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw, awˬ leh meuˇ dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la leh, awˬ leh meuˇ yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui taˇ tehˆ nyi. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to mehˆ g'euˆ htaꞈ nyi leh awˬ hkiˇ shawˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teˇ nyi le le tehˆ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ oˇ kaˬ lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ lehˬ te hpanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, te hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve law. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve law tehꞈ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ oˇ hk'e taˍ g'a htaˇ hehꞈ, dawˇ g'a htaˇ hehꞈ, nyi ma nuˇ nehˬ ve maˇ heˆ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ g'a ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ shawˉ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve chi teˇ hkawˇ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 8, 3 maˬ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ 5 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi lehˬ yawˇ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ shiˍ chehˇ-aw le. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui Caˍ Fiˉliˆ bon lawˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ-aw. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ chi teˇ hkui hkanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve teˇ nyi le le kaꞈ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ lawn tiˉ tawˆ la chehˇ-aw. Htaiˇ miˬ htaꞈ taˍ leh awˬ baˬ awˬ miˇ Aˍmeˍriˆkaˍ hehˉ paˍ htaꞈ taˍ leh le, ngaˬ hui Yuˇruˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'aw ji teˇ tawn htaꞈ taˍ leh, Taiwan mvuhˇmiˬ, Hong Kong mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ leh, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ lawn tiˉ maˍ chehˇ-aw. Maˇ mvuhˇmiˬ ve hkaoˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve kaꞈ teˇ nyi le le bawˇ daꞈ chehˇ ve, g'a suh chehˇ ve awˬ lawn ceh tiˉ g'a kaˇ chehˇ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ gaˇ leh, nyi ma nuˇ nehˬ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi taˍ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, hk'aiˉ daꞈ beuꞈ daꞈ ve, awˬ meh luˬ tuˬ te ve, sheˍ leꞈ luˬ tuˬ te ve, kanˉ maˇ g'a te caˇ tuˬ te gaˇ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve lehˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, fuiˉ laˇ deh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh, yaˇ cuˬ shi hk'a shuˍ maˇ chiˇ baˬ taˉ laˇ ve, mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuiˉ kuˆ nyi htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ-aw k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, ngaˬ hui nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui g'aw le, chi a shu yawˇ awˬ to tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ceh ceh, ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ g'a taˍ ve aˉ yaˇ, ngaˬ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ teˇ nyi le le awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ shu k'oˆ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tawˆ la maˇ g'a. A shu yawˇ awˬ to ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ tiˇ pehˍ taˉ leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, awˬ paˇ awˬ kui chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te g'a ve yoˬ. Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh yeunˇ hkanˍ puiˉ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e hk'a shuˍ shuˍ teˇ geh yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o yeunˇ hkanˍ puiˉ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ a shonˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ teꞈ chiˉ g'a te maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ te-o. Hehꞈ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te gaˇ te, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ k'oˆ, oˇ hk'e te leh a shonˇ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui laꞈ caˉ yaꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve hpawˇ lo dawˇ mawˬ taˍ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ tawˍ daꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ chehˇ ve, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ oˇ ve htaꞈ dawˇ mawˬ taˍ leh, yaꞈ piˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ te luˬ laˇ g'a ve chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ. Awˬ to htaꞈ kaꞈ co ha htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ kawˆ cawˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma yeˬ chaweh taˍ leh yeunˇ hkanˍ ve, nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 10 leh 11 awˬ hk'aw lo nyi gaˇ sheˍ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'aw jaw awˬ g'uˇ suhˍ lo awˬ teꞈ teꞈ shu tiˇ pehˍ piˇ taˍ ve chaw daꞈ chaw kehˬ ve teˇ hpaˍ ve co ha teˇ nyi le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo oˉ k'oˍ pui htaˇ, yawˇ hui tawˆ la leh G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˍ yuˬ sheˆ leh tiˇ pehˍ laˇ taˍ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ leh, suhˉ taˆ piˇ tuˬ ve, suhˉ jehˬ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a maw cawˬ sheˍ le tehꞈ, teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ na nyi chehˇ ve ceˇ. Yawˇ hui chi hk'e te na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hehꞈ yaˇ paˍ-oˬ, hehꞈ yaˇ miˇ-oˬ, hpuˉ ehˍ ve veuꞈ hpu k'aˇ hpu aˉ poꞈ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ piˇ sheˍ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi ใจเย็นๆ ก่อน ใจเย็นๆ ก่อน Nawˬ hui hk'a shuˍ shuˍ g'a hkanˍ suh tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve caˇ laˇ maˇ biˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui a ciˉ lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Noˉaꞈ co-e htaˇ, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ te ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ maw ve ceˇ le. Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ te ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ maw ve ceˇ le. 120 hk'awꞈ hk'a gaˬ maw ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ nyi le le Noˉaꞈ hk'aˆ chi awˬ hk'aw lo tawˆ e leh, hk'aw hk'oˆ lo haw loꞈ k'oˍ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'awꞈ k'aˉ lo chehˇ taˍ ve hk'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, chaw g'uˇ paˍ laˇ-oˬ, chaw g'uˇ paˍ laˇ-oˬ, teˇ nyi teˇ nyi miˇ a shiˍ leh hk'aw k'oˆ taˆ e ve, haw loꞈ k'oˍ te k'o mawˇ te cawˇ ve mehˍ naˉ piˇ a. G'uiˬ pfuhˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ ca te cawˇ ve, htaˇ maˇ te cawˇ hk'aw k'oˆ taˆ e ve le. Hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ guiˇ piˇ ve, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ guiˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw miˬguiˬ yaˇ dawˇ hpfuhˆ piˇ dawˇ leh, Noˉaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve teˇ hkawˇ yawˇ hui kaꞈ kaˇ piˇ shiˍ piˇ dawˇ leh, 120 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ hui hkanˍ leh law taˍ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ k'a ceh teˇ g'aˇ ponˬ ve. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, naˍ paw suhˉ na leh k'awꞈ ceu e te leh, mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ ngaˉ leh, na yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ, nyi yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ, kaˇ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ, haꞈ yuˬ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. 2 Peˍtruˆ liꞈ 3 maˬ ka naˉ 15 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yeunˇ hkanˍ ve lehˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yeunˇ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ heˆ maˇ heˆ ve maˍ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ, yaꞈ la tuˬ tehꞈ k'oˆ ve a shuˍ htaˇ, ngaˬ pa co-e kaꞈ, ngaˬ pu ngaˬ pi co-e kaꞈ chi hk'e teˇ k'oˆ chehˇ mawˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ yaꞈ laˇ sheˍ. Chi hk'e ve htaꞈ nawˬ hui na gaˇ ve laˇ? Chi hk'e ve htaꞈ nawˬ hui dawˇ law chehˇ ve laˇ? Chi hk'e ve htaꞈ nawˬ hui yonˍ ve laˇ k'oˆ leh, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ k'oˆ chehˇ teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e yeunˇ hkanˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ co ha teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve lehˬ, haꞈ ve pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha te hpanˍ laˇ taˍ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ceh nyi ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu hk'a cawˇ cawˇ nyi g'a law mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ k'aw toˇ laˇ ve awˬ heˆ a ceh nyi kaꞈ shu shiˍ hpehꞈ law mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ loꞈ g'aꞈ chehˇ ve, mawˬ htawꞈ g'aꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ hk'awꞈ nawˉ pawˆ shu nyi a leh ceh kaꞈ, faiˍ deh awˬ jehˇ a laˇ ve ceh kaꞈ, shu nyi leh shiˍ chehˇ law mehˍ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'awꞈ nawˉ paˆ awˬ ngaˇ awˬ ha ca nehˉ tuˬ maˇ loˍ. G'uˇ suhˍ paˆ awˬ laꞈ ka awˬ ha nehˉ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hui loꞈ jehˇ ve, loꞈ g'aꞈ ve, mawˬ htawꞈ g'aꞈ ve oˇ ve htaꞈ ceh nyi kaꞈ shu shiˍ chehˇ law mehˍ. Haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ tawˇ hkawˇ awˇ ceuˬ yehˇ leh maˍ laˇ taˍ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ eros tehꞈ k'oˆ ve, eros tehꞈ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ htaꞈ yaˇ miˇ nyi leh awˬ sheˉ lai ve haꞈ ve, yaˇ miˇ htaꞈ hawˉ hk'aˆ nyi leh awˬ haꞈ ve sheˉ lai ve htaꞈ pa taw haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ eros tehꞈ k'oˆ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh philia tehꞈ k'oˆ ve, awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ chawˇ htaꞈ haꞈ ve le. Ngaˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ te laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te piˇ hkawˇ shiˍ ve haꞈ ve oˇ teˇ ceuˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ ceuˬ htaꞈ te maˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ daꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ htaˇ ngaˬ hui shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te piˇ gaˇ ve. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ ve. Nyi ma haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ Heˍlaˍsaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ taˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ storge tehꞈ k'oˆ ve, storge tehꞈ k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'aw leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw taˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ. Awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e maˇ gaˬ-oˬ ve, hko k'oˆ a ve, ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi k'o, naˆ suh kuˇ chi ve teˇ moˍ, te chi ve teˇ hkawˇ k'o ngaˬ chaw ceuˬ yoˬ mehˍ, ngaˬ yaˇ mehˍ, taˇ ca htawˇ mehˍ, taˇ ca kaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ vehˬ tehꞈ a ve oˇ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ le. Awˬ leh meuˇ haꞈ ve teˇ maˬ chi awˬ agape tehꞈ k'oˆ ve, agape tehꞈ k'oˆ ve haꞈ ve teˇ maˬ chi awˬ haꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Kaˇlaˇ hkawˇ k'o charity tehꞈ k'oˆ ve, shu htaꞈ, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te piˇ gaˇ ve, ha k'aˉ ve, shu htaꞈ ga piˇ gaˇ ve, nyi ma cawˬ ve haꞈ ve, agape haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ chaw, chaw yaˇ geh tawˆ la ve maˇ heˆ, G'uiˬsha geh laˬ ve. Awˬ htaiꞈ mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ te hpanˍ taˍ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve, g'a nu puiˉ jaˇ ve, te yaꞈ puiˉ jaˇ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ agape tehꞈ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve agape tehꞈ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ haꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve taˇ te, haꞈ k'o k'o laꞈ sheh cheˆ, tawˇ yaw, awˬ heˆ te maˍ, shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh ga piˇ. Chi hk'e k'oˆ gaˇ ve haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ cawˬ k'o, nawˬ ve laꞈ sheh hkui sheh htaꞈ buiˆ laˇ ve, nawˬ ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ ve, nawˬ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh shu loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ leh meuˇ k'o agape haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw, nawˬ ve ธนาคารบัญชี kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve k'o, oˇ ve kaꞈ chi awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e taw taw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ dawˇ gaˬ leh, shu htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ pon yehˬ miˉ g'a hpaw piˇ taˍ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve ceh ceh lehˬ, daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Self kills peace. Ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve leh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Self kills peace lehˬ, a ciˉ tawˇ taˍ sheˍ. Ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma chi teˇ maˬ lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yoˇhanˬ liꞈ 17 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ bon lawˬ hkawˇ nyiˇ taw teˇ taw htaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a, Ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui htawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ piˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ Yeˍsuˆ. Ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve hk'e, nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, g'a taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ piˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ dawˇ nawˇ ve, ponˬ laˬ ve 16 hpaˆ htaˇ, ngaˬ hui mawˇ hawˍ hpaˆ awˬ piˍ awˬ caˇ laˇ e maˆ bon lawˬ chehˇ htaˇ, laiˉ pawˆ ngaˬ kaꞈ bon lawˬ jaw le, awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ daꞈ jaw ve yoˬ. Mvuhˇ kaˬ lo k'ai ve teˇ pawˆ le le, shinˉ nyi bon lawˬ peuˬ k'o, oˇ awˬ naˍ paˇ hpawˇ yaꞈ k'aw hpeuˇ a, k'oˆ te oˇ te hawˇ chehˇ a laˇ ve, hk'aˬ shehˆ te hawˇ chehˇ a laˇ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ hpu taˇ ca ve ceˇ, bon yehˬ te tuˬ awˬ pon ceˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui kaꞈ k'ai leh ha lehˬ k'ai ca caˇ ve laiˉ pawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ. Ngaˬ dawˇ nawˇ ve, ngaˬ maˇ leuˇ g'a ve teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ cawˇ ve, mui a ve chehˇ kuiˬ g'a k'awꞈ jiˇ leh cehˬ cehˬ nuˇ nuˇ te leh hkehˇ g'a chiˇ a leh g'a k'awꞈ caˇ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve a pa taw leh, mvuhˇ yeˬ nehˆ ve a pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te ve le ngaˬ hui oˇ htaˇ. Ngaˬ shiˍ ve hk'e k'o, bon yehˬ chi teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ htaˇ ve kaꞈ maˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ chehˇ awˬ nehˬ maˇ ve, a viˉ, jiˇ miˬ awˬ pa yoˬ le. Caˇ laˇ e maˇ bon yehˬ chi te g'a tuˬ awˬ pon maˇ shuˍ miˬguiˬ awˬ vuiˬ teh awˬ ve le naˍ oˇ htaˇ. Miˬguiˬ awˬ vuiˬ teh awˬ leh bon yehˬ te tuˬ maˇ cawˬ leh, hpu taˇ ca chehˇ ve le naˍ. Yaˇ miˇ awˬ moˍ bon yehˬ te tuˬ hpu taˇ ca ve ceˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ a k'a ca caˇ ve yoˬ, chaw te ve yoˬ. Yaꞈ shu k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ piˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi, caˇ laˇ e maˇ htaꞈ ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve bon yehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ tiˉ ngaˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu saˍ hpaˍ hawˉ chehˇ taˍ ve hpaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve bon yehˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ngaˬ hui aꞈ kehˉ daꞈ ve hk'aˬ lo cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ taˍ peuˬ. Piˇ laˇ-oˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a taˍ peuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ gu leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, kanˉ te k'ai cawˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 7 maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Nawˬ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ceˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ, yawˇ hui suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui yonˍ ve te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ henˇ yuˬ leh te-o. Ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ htaꞈ taˍ k'awꞈ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve maˇ chehˇ-oˬ. K'ai-oˬ, ponˬ k'ai-oˬ, tehꞈ laˇ-oˬ ngaˬ hui htaꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh chi ve htaꞈ cuˇ leh, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo, Manˇ miˬ awˬ hk'aw lo, Laˇ miˬ awˬ hk'aw lo, Vietnam miˬ awˬ hk'aw lo, Haiˉ paˍ miˬ awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ awˬ leh hk'a gaˬ bvuhˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha yehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo teh taˍ laˇ ve yoˬ. A hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Kanˉ awˬ vuiˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ cehˬ tiˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le leuˉ leh awˬ vuiˬ cawˬ ve. Teˇ nyi le le nawˬ hui kanˉ te caˇ kuiˬ บริษัท โรงแรม teˇ hpaˍ, kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ k'awehꞈ, yaꞈ k'aw teˇ caˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui caˇ laˇ i maˇ ve สมาชิก ve awˬ meh pfuhˇ a leh, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh naꞈ k'aꞈ pui awˬ hk'aw lo laꞈ tawˍ peh awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhꞈ nehˉ a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ ha la tuˬ ve, chaw yaˇ chaw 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 yaˇ cawˇ daꞈ la tuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon shu htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ te piˇ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ceˬ hk'a shuˍ te tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ co hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a cawˇ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ, tawˇ suhˍ hkawˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve Pawˇluꞈ yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ tawn, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a cawˇ daꞈ tuˬ ve le. Yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui lehˬ awˬ to teˇ to tiˉ cawˬ ve ceˇ. Nyiˇ to maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve teˇ to teˇ suhˍ tiˉ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve, peu daꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ ve, awˬ to chi htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˉ te chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 maˬ ka naˉ 11 te leh 13 awˬ kaˬ lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te uiˍ la yeˬ la tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ hui lehˬ Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ. Shu ve hkawˇ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, pneuma tehꞈ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ, mvuhˇ haw awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Mvuhˇ haw awˬ shaˉ k'oˆ ve cawˬ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ k'o, Awˬ ha hpu cawˬ, a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve awˬ shaˉ, mvuhˇ haw awˬ shaˉ meuˆ keu laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo Awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. A shaꞈ maˇ teꞈ k'o, hiˉ hiˉ naˇ naˇ te leh kanˉ te maˇ g'a. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha chehˇ leh kanˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ lehˬ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˇ daꞈ. G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˇ daꞈ ve chaw lehˬ, yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˇ daꞈ maˇ g'a. Chi pa taw leh ngaˬ hui lehˬ, Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ geh shaˉ g'awˬ ve, teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve, teˇ geh kanˉ te ve, nyi ma laꞈ sheh hkui sheh teˇ geh k'ai chehˇ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve ceˇ. Dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh teˇ geh G'uiˬsha tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui ve jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ teˇ co-e shu paw le awˬ shehˍ hpaˇ leh awˬ ceˬ te htaꞈ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve le. Awˬ ceˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ cawˬ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon teˇ geh kanˉ te chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, สมาชิก yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ pon laꞈ sheh caˉ daꞈ leh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ, ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve cuˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve yonˍ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ a ciˉ ciˉ peu daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu teˇ daw ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw loꞈ e leh kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ taˍ meuꞈ hpeꞈ teh laˇ taˍ ve, oˇ kaˬ lo yehˬ miˉ hpaw laˇ taˍ ve htaꞈ teˇ geh juˇ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, baˆtiˆsaˬ chi ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, a shu htaˇ Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ te tuˬ awˬ pon maꞈ yaˇ g'awˆ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ leh, Roˉmaꞈ ve maꞈ poˍ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ laˇ ve maꞈ poˍ htaꞈ ngaˬ awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ tanˇ leh na yuˬ tuˬ yoˬ. Chi ve shehˆ hkawˇ k'oˆ leh hkanˍ htaˇ hehꞈ maꞈ yaˇ te tcuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ te shehˍ hpaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve, uˉ peunˍ chehˇ ve, haꞈ shaˉ chehˇ ve, haꞈ chehˇ ve leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ceuˇ caoˬ raˍsaˍvaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu ciˍ yaˍ fawˆ mehˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ la htaˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. A shu htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh Muˇsüliˍ chaw teˇ hpaˍ crusade maꞈ bawˆ daꞈ ve, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ maꞈ bawˆ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo suh ve naˬ ve naˬ beuˬ naˬ hk'aˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, awˬ ti awˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'oˆ k'o, chi natural disasters tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ธรรมชาติ htaꞈ caˉ daꞈ leh, iˉ kaˆ luˉ ve, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve, luˬ ve sheˆ ve, miˬ paˆ ve, miˬ hiˆ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ gaˬ la ve chi ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shawˍ hpoˆ laˇ chehˇ ve law. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te leh ga daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ mawˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu htaˇ ngaˬ hui Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 26 maˬ awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ciˍ yaˍ fawˆ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le hpaw leh jeˬ k'ai taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a lo gaˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo aˬ miˍ toꞈ tawˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ gaˇ caꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ law, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ law, ga daꞈ puiˉ jaˇ law, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ nyi ve htaꞈ pa taw, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ paˇ g'uiˬ k'aw ve ceˇ, paˇ g'uiˬ k'aw ve. Hpeuꞈ maˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ 11 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh oˇ kaˬ lo tawˆ la taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ te taˍ ve htaꞈ shu nyi mawˬ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ. Ngaˬ hui chaw maˇ ve htaꞈ pa taw, shu nyi leh Hkriꞈ yaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ. Ngaˬ hui htaˇ na hk'a hk'awꞈ ba chi hk'aw hpu taˇ keu maˇ jaˇ ve htaꞈ shu mawˬ leh, htaˇ na hk'a hk'awꞈ kanˉ te paˍ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shu maˇ k'oˆ. Ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ shu htaꞈ haꞈ ve, ga daꞈ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ ve htaꞈ mawˬ leh, shu Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ la ve, shu paˇ g'uiˬ k'aw ve. Yaꞈ nyi cuˇ-ehˍ, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo ca te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu ciˇ g'uiˬ hpeꞈ chehˇ awˬ lawn mehˍ ve teˇ hpaˍ, meuˇ nuˇ yaˇ, baˬ laˉ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ ceˇ, ngaˬ hui teˇ co peuˬ teˇ co kaꞈ maˇ kaˇ jaw, maˇ te jaw, maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ ca te keu la ve, po htoˇ po htoˇ kawˆ caꞈ nawˬ g'a nyi laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ shu ciˇ g'uiˬ hpeꞈ chehˇ-oˬ mehˍ yaꞈ nyi. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ 17, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ le, Ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve maˇ cawˬ leh, chaw geh chehˇ maˇ g'a leh, chaw hkawˇ na maˇ g'a leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shaˍ g'aꞈ ve htaꞈ a ciˉ dawˇ nyi a ve teˇ hpaˍ, po htawˇ shaˍ g'aꞈ e k'oˆ k'o lehˬ, ha lehˬ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ maˇ k'ai jaw ve g'aꞈ k'ai gaˇ ve shu shaˍ bawˆ e k'oˆ laˇ k'o, shaˍ g'aꞈ e k'oˆ laˇ k'o le, naˆ bawˆ ve taˍ taˍ te laˇ k'o, shu hpuiˇ hk'oˆ laˇ k'o, chaw teˇ ha lehˬ ve maˇ heˆ, shaˍ g'aꞈ ve chi hpuiˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve law k'oˆ ve le. Hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ, hk'aˬ ma naˉ kaꞈ, mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ naˆ g'aꞈ taˆ, taˇ poˆ g'aꞈ taˆ, hk'aˬ ma heuˬ kaꞈ, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ hkawˇ maˇ kaˇ. Heh puiˉ hk'aw lo te toˇ ve, hk'aˬ ma mvuhˇ hk'aˬ ma naˉ teˇ geh te toˇ kaꞈ, kuiˬ naˍ paˆ sho, hk'aˬ ma hkui sheh naˍ kaꞈ hk'aw-e kaꞈ, shawˆ hk'aw laˇ-oˬ kaꞈ, naˆ k'ai-o kaꞈ, hkui tiˉ poˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ taˍ g'a leh, shaˍ g'a leh, pehˬ caˇ htaˇ gaˬ k'o lehˬ, oˇ kaˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tawˆ la ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ chi teˇ maˬ coˇ g'a tuˬ ve coˇ caˇ htaˇ k'o, hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, g'a laˇ leh pehˬ caˇ daꞈ htaˇ gaˬ k'o, oˇ kaˬ lo nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ la puiˉ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ chi teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ htaˇ hk'aw taˆ caˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, a ngeuˍ hk'aw taˆ gaˬ ve chaw lehˬ, chaw paˉ lo te leh a ngeuˍ hk'aw lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ taˆ leh oˇ paˇ hpawˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ, resort hk'a dehꞈ cawˬ, chaw hk'a biˇ guiˇ chehˇ ve yoˬ. Naˆ htawˇ teˇ hk'a biˇ cawˬ. Oˇ kaˬ lo chaw kaˬ lo te leh oˇ kaˬ lo gaˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo hk'aw taˆ heuꞈ g'a ve chaw htaꞈ awˬ htaiꞈ mvuh ve laꞈ shawnˍ hk'a dehꞈ piˇ ve yoˬ. Taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ jehˬ daꞈ ve, ngaˬ hui maˬ laˬ-oꞈ. Hk'aw chi ve htaꞈ chi teˇ yanˇ chi teˇ ngaˬ hui maˬ taˆ-e k'oˆ leh k'oˆ daꞈ ve. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ oˇ hk'aw kuiˉ puiˍ lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh taˆ-e tuˬ yoˬ. Gaˬ piˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh taˆ-e tuˬ tehꞈ k'oˆ leh taˆ-e ve. A ngeuˍ hk'aw hpehꞈ ve le. Gawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ geh taˆ-e ve. Yaꞈ k'aw teˇ hkui lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ taˆ maˇ hawˆ sheˍ. Nuˇ kaˬ lo yawˇ huˉ maˬ g'uˇ suhˍ chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ taˆ-e taˍ ve naˍ maˇ shuˍ. Yawˇ huˉ maˬ g'uˇ suhˍ taˆ-e taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, kaˆ jaˇ kuˇ jaˇ leh naˇ naˇ te maˇ g'a, awˬ hkuiˉ puiˍ ciˍ maˇ g'a, k'ai maˇ g'a leh, suh la paˇ neˇ veˆ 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 te leh oˇ kaˬ lo k'awehꞈ paˍ zaꞈ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ huˉ maˬ nyiˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e dawˇ le, Awˬ, ngaˬ chi hpaˇ ga piˇ chehˇ k'o lehˬ, yaꞈ nyi aˬ meh teˇ hkui shaˍ te shaˍ shaˍ te shaˍ gawˬ a laˇ kaˆ a laˇ k'o, ngaˬ g'a yawˇ hk'e hpehꞈ la k'ai maˇ gaˬ. Hk'aw gaˬ taˆ ca taˆ hawˆ leh oˇ paˇ yaꞈ e k'o maˇ hkeuꞈ-o. Chi htaꞈ pa taw oˇ paˇ gaˬ k'o pu peu piˇ a gaˬ gaˬ ve yoˬ dawˇ leh, chi hpaˇ ga piˇ chehˇ k'o leh maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, yawˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ awˬ chi htaꞈ mawˬ leh, chi hpaˇ awˬ ngaˬ hui shiˍ daꞈ ve lo neˬ. Yawˇ a baˬ k'o, yawˇ lehˬ ga paˍ maˇ cawˬ k'o leh maˇ ga piˇ k'o lehˬ, suh ve yoˬ. Teˇ hkui k'o, 15 naˍ htiˍ 20 naˍ htiˍ maˇ peuˬ. Kaˆ leh kuˇ leh awˬ suhˍ teˇ hpaˍ hk'ehˍ leh awˬ hkehˉ hpehꞈ leh suh tuˬ yoˬ. Yawˇ chi htaꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw awˬ chawˇ yawˇ a baˬ leh k'ai ve kaꞈ maˇ g'a maˇ g'a k'ai. Yawˇ chi hpaˇ zuhꞈ ve paˍ zuhꞈ ve htaꞈ awˬ paˇ awˬ lo k'ai leh, chiˇ hpfuhˆ piˇ ve yoˬ. Chiˇ nawˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ beh k'uˉ piˇ ve yoˬ. Laˬ-oꞈ, hpaˇ-oˬ, taˇ te chehˇ laˬ-oꞈ. Nawˬ chaw kaˬ lo chehˇ taˍ k'o maˇ hpehꞈ laˬ-oꞈ. Hk'aw teˇ hkui gaˬ ve gaˬ la paˇ neˇ hk'aw hawˉ e leh oˇ paˇ gaˬ k'o, teˇ geh hk'aˬ hk'e te g'a laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, beh k'uˉ daꞈ leh pu peu piˇ a laˬ-oꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh, chiˇ tu piˇ leh, chiˇ taˆ leh taˆ e ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e te k'uˉ daꞈ beh daꞈ gaˆ daꞈ leh g'awˬ daꞈ leh taˆ e ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ heuˬ la ve, ngaˬ kaꞈ heuˬ la ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ shaˍ dawꞈ daꞈ la ve htaꞈ pa taw lehˬ la ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ maˬ kaˆ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ la ve, shaˍ te shaˍ shaˍ te shaˍ chi hpaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la, yawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ pawˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, gaˬ taˆ chi ve htaꞈ taˆ hawˆ e ve, taˆ hawˆ e leh nuˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ paˇ lo pu ci a tehꞈ te leh yaꞈ e te leh nyi a leh, yaꞈ shu yawˇ huiˉ maˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ. Oˇ laꞈ sha paˇ hpawˇ awˬ suhˉ cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'awehꞈ oˇ suhˍ lo ceˇ, ga piˇ tuˬ te a g'a-oˬ. Shaˉ chiˆ-oˬ suh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ co ha yaꞈ k'aw toˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'a nu puiˉ ve yoˬ. Nyi ma luˬ puiˉ ve yoˬ. Luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ sheh caˉ daꞈ ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve co ha yaꞈ k'aw chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ juˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 133 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh teˇ geh chehˇ taˍ ve, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le. Awˬ peꞈ hawˉ jaˇ. Moˉseˍ ve Aˍronˍ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo yaꞈ la ve ciˬ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ yawˇ ve paˇ tcuhˆ beuꞈ lo te leh, aˉ poꞈ nyi ma k'a pui lo te mawˇ awˬ hawˉ lo hk'a gaˬ shonˇ yaꞈ e ve, Shaˍronˍ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ peꞈ hawˉ ve a ngeu awˬ g'uiˬ htaꞈ shuˍ a. Caˬ laꞈ iˍ ma mehˬ naˉ pe hk'aˇ suh yaꞈ e leh, Htaiˇ miˬ awˬ k'aw ji teˇ hk'aˇ te leh mawˇ hpaˇ taiˇ hk'a gaˬ, Malaysia, Singapore, Indonesia, Philippines lo hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi shu htaꞈ awˬ bon te piˇ a veuˬ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ca chiꞈ caˇ g'a tuˬ awˬ pon caw nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ, Roˉmaꞈ liꞈ 15 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leh Chiˇ mvuh ve liꞈ 69 maˬ ka naˉ 9 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ 15 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ htaꞈ hk'aiˉ ve chaw hui ve tawˇ hkawˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la peuˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ leh suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ piˇ shu nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ kaˇ-oˬ, ngaˬ shiˍ-oˬ, nawˬ hui teꞈ chiˉ taˇ te. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ suhˉ k'awꞈ jehˬ piˇ leh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ngaˬ awˬ pon teh taˍ laˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve aˉ caˆ hkeh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ca kehˉ leuˉ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. United we stand, divided we fall k'oˆ ve le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˇ daꞈ pehˬ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. United we stand, divided we fall. Teˇ g'aˇ le kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon teˇ geh g'uˇ suhˍ beuˆ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naˆ piˇ sheˍ.